Selamat datang kembali pada channel YouTube Toko Mesin Packaging Berkualitas Mitra Peckindo Machinery. Kali ini kami akan membahas mengenai mesin vacuum sealer model standing. Mesin vacuum sealer standing ini dapat digunakan pada Anda yang sudah memulai mengembangkan usaha Anda. Anda sudah mempunyai kapasitas produksi yang lebih banyak dan Anda yang mau meningkatkan hasil vakum produk Anda. Bagi Anda yang ingin mengetahui kegunaan dari mesin ini, ikuti terus video ini. Untuk seorang pengusaha yang menjual makanan seperti frozen food, masalah yang dihadapi adalah cara mengemas produk agar bisa tahan lama dan tidak cepat membusuk. Karena adanya proses oksidasi dari makanan, maka harus ditemukan satu cara untuk membuat makanan tersebut lebih awet dari yang seharusnya. Maka dari itu, mesin vacuum standing ini merupakan solusi yang tepat untuk pengemasan produk Anda sehingga dapat membuat produk Anda menjadi lebih awet. Berikut cara penggunaan mesin vacuum sealer model standing. Pertama-tama nyalakan tombol power. Setelah itu silakan atur heating voltage. 1 untuk heating voltage standar, sedangkan 2 untuk heating voltage yang sudah digandakan. Atur sealing time. Dan yang terakhir, vacuum time. Vacuum time menunjukkan daya vakum yang kita inginkan pada produk. Masukkan produk yang belum tervakum kepada sisi kiri atau sisi kanan. Mesin vakum jenis ini terdapat 2 sisi yang dua-duanya dapat digunakan. Ada pengunci dapat digunakan. Setelah produk tertata, kunci kita tutup, kita tinggal menekan tutup dari mesin ini. Berikut adalah hasil vakum daripada mesin ini. Sangat vakum dan bagus. Demikian informasi dari mesin vacuum sealer standing ini. Anda tertarik untuk membeli mesin ini? Silakan menghubungi nomor yang tertera di layar kaca Anda. Jangan lupa klik like, komen, dan share ke sosial media Anda sehingga banyak orang mengetahui tentang mesin ini. Dan jangan lupa untuk subscribe channel kami. Demikian informasi mengenai mesin ini. Terima kasih.